une porte. Accroche la lune au fleuve. Trempe le soleil de plumes dans la pierre. L'oiseau noir dans l'étoile. Un homme vertical comme un bâton de prière boit l'eau de la lumière, ouvre des cercles dans la parole trouée de soleil, de rêves tombés dans la cendre qui volent la nuit à l'écume. Lichen aux lisières qui nous longent dans un miroir d'ombre, disparu avec une aile dans un feu infini de sable. Brûlant, un poème de lampes froides, de navires enfouis dans les reflets des parois de sel, des jours sans fin, des lumières sans fin, le ciel sans fin. À l'angle fissuré d'une pierre, une route en toit dévale, et tu repenses à l'île, au dehors qui te trace. Un signe dans la poussière d'un ermitage, aux sources inaudibles, remuant la solitude dans le silence, l'écoulement comme jadis, ce chemin d'écume d'oiseaux à fleurs d'os, aux plis sonores des varechs sur les contours. Tu la savais si fragile, cette ligne de force, l'empreinte de son éclat dans l'estuaire. Et le noir. L'homme de l'écume inscrit le surréalisme des grèves dans une expérience atlantique, dans cette écriture de sable. Cette parole de roche saisie au hasard lors de ses pérégrinations sur les contours océaniques de Bretagne et d'ailleurs. Cette proximité avec le mouvement perpétuel des flots, ce remuement de blancheur, ces marches arpentées à l'aurore, souvent sans but, le mène dans une quête de basculement à travers une limite, entre les veines d'un songe irrigué par le flux nocturne et le réel des phares et balises, poursuite qui lui permet d'atteindre le magnétisme cosmique transcendant toute réalité appauvrie. Les insurgés de lisière, poètes atlantiques, anarchistes cosmiques, tentent de s'acheminer le plus loin possible vers des régions où règne plus de réalité, où tous les possibles défient l'obscurantisme et les portent vers des territoires plus vastes, plus respirables. Du haut de ce promontoire, rien ne vient troubler la vue, tout s'élargit au fur et à mesure de l'avancée. Hauteur froissée, feuillage, brillant la lumière, ciel antharcite des confins, perçant le silence des turbulences océaniques, des glissements entrechoqués, nuit, des lisières d'hommes retournés à sa pureté de plumes, d'éclat, pierre, homme dans le flux absorbé, aimanté, l'horizon, fulgurance, approche dans les plis d'écume des puissances qui frôlent l'os méridien, pulsion, l'épaule, vibration au bord du monde, on
ébullition, cherchant non-lieu infini des errances, des forces en mouvement dans le feu que fissure le vent, dans les plis d'écume des puissances qui frôlent l'os méridien, pulsion d'épaule, vibration au bord du monde en ébullition, cherchant non-lieu infini des errances, des forces. Le rivage déroule à l'aube de l'écume un champ d'énergie le plus fertile. Il lui permet de gagner en amplitude, d'établir des nouvelles coordonnées poétiques dont les marges sont lieu d'approfondissement. Il est également question de nouvelles présences d'un souffle d'air frais que le poète tente d'acquérir en expérimentant ce qu'il appelle le rituel nomade. Le rituel nomade capte les vibrations sous l'étendue, là où la pensée devient mouvement des eaux, vision première antérieure à tout symbole, car il n'y a pas de véritable poésie sans espace en fusion, sans traversée tumultueuse. Œillet à la boutonnière par les champs magnétiques enfance, voué au creusement à l'incessant des falaises blanches. Ce qui demeure de l'empreinte demeure dans la division aux voussures noires, sous la lumière de marbre des ruines perdues, au plus haut promontoire, l'écoulement d'ombres antédiluviennes, récifs, espaces enfouis sous les algues, la progression d'une silhouette évanescente entre les galets fracassés, blancs pris dans la vacuité des transparences d'un vol que l'œil magnétise, achemine l'invisible à ce visible de peau tatouée, à son firmament en nuage d'effets de la vision, sable étendu des forges rouges au creuset métallique, dans les bouleversements des varechs, routes d'évalement, pâleur de cendres, des frondaisons, d'écume, de signes, d'empreintes que tu recueilles à même l'écorce. L'homme de l'écume œuvre dans des zones où ses visions le portent vers des contrées nouvelles. Des aurores en attente de déploiement. Cette position l'invite à l'intranquillité, celle qui creuse et bouscule l'infini de nous-mêmes. Nous savons le frôlement de la beauté, son déploiement, toutes les perceptions éprouvées par lui lors de ses pérégrinations, lorsqu'il s'absente de la médiocrité de ce monde. C'est pour en révéler l'étendue transcendée. C'est de cette flamboyance de la pensée que découle le surréalisme des grèves, une manière de se mouvoir, d'avancer dans ce paysage maritime. L'homme, aux limites d'un promontoire, frappant, cognant l'abrupte, en fusion de blancheur, espace, soulèvement d'ombre solaire, vit dans les rives du silence. Délire de froid, de cassures amères, de mer en folie, vitre de lune, de chavirement dans l'eau du puits profond. Après la pluie, sous les feuillages de tremblement, l'oscillation susurrée des lointains, à nos yeux si proches des pierres, oiseaux, convoqués à la nacelle. De nuit, un cercle à flanc remué de galets, pas à pas dans les pas, pas d'un nom disparu, pas dans la vague infinie, pas des transparences, pas dans le bruit, pas à pas dans les pas d'un nom disparu, pas dans la vague infinie, pas à flanc remué, pas de galets, pas à pas dans la vague, pas de transparence, pas dans le bruit. Sous les fenêtres des jours
s'amenuise, que le corps de l'automne nous enveloppe. La terre lumineuse bascule en intériorité, en expansion. Des pluies d'illumination, des espaces de sensations rejoignent les vagues et l'on masque l'écume. Tout glisse, tout glisse, tout glisse dans une proximité invisible de nous-mêmes. Face à l'étendue, au relief chaotique, au plus près des roches métamorphiques. Là où rien ne subsiste du réel que sa force blanche, le surréalisme des grèves devient alchimique, expérimentant toutes les formules du possible, transmutant les platitudes de l'existence en plénitude. L'homme de l'écume est un voleur de feu. Battement des forces, des forces d'onde, des remuements, que le feu t'invente un visage de vent dans le sel, d'ombre, de foudre, de nuages, chemin qu'éprouve la distance, déferlement tout noirement de sac noir, de brisant, la peau, la chair, le cristal, le murmure trempé d'illimité, le sommeil lascif, enlacé à ce nulle part de poudrin, l'homme des péninsules, l'énigme dans la fumée d'un cri, Pérégriné est amassé au plus profond de son inconscient, cette sévérité de roc fracturé, ces lieux difficiles où rien ne subsiste que l'essentiel, car l'homme de l'écume sait que de telles cruautés peut émerger une pensée plus vaste, un accroissement insoupçonné. Le surréalisme des grèves trouve dans ces pérégrinations où l'esprit s'élargit, une proximité d'errance et de lointain propice à des introspections, à une dissection des formes et des lieux. Tu nages dans le vent de lumière froide, dans cette proximité de chaos et de vide au ventre. Tu nages dans cette masse qui te respire. Tu nages dans l'infini des chavirements, dans l'inachevé du mouvement. Tu nages dans la bouche de sel. Tu nages dans les clartés, dans la clarté du brisant. Tu nages sous les contours de la pluie intérieure. Tu nages dans l'aube qui saigne le blanc de ce qui fut. Tu nages le corps de l'eau, l'étoile des possibles et l'usure des roches. Le feu d'un orage entre les cimes. Tu nages dans la lumière des pas liquides de la mer qui t'a fait. Tu nages dans d'autres sommeils et dans d'autres cieux. À l'instar des forces errantes, dérivant sur les grandes routes de l'univers, la beauté nue s'édifie en ces lieux de haute solitude, où les pensées dérivent, acheminent l'homme de l'écume vers des régions de bouleversement ontologique. Un cercle incandescent portait l'homme de l'écume en son centre. L'homme de l'écume était un tambour à peau de chien. L'homme de l'écume s'épuisait sous l'aveugle lumière. L'homme de l'écume traversait
traversaient souvent d'atroces déserts, d'affreuses solitudes, où, sur les parapets noirs des roches s'agitaient, couraient d'étranges créatures. Main dans le cercle. Main dans le Crumbler. Main dans la lune. Main dans la parole. Main spirale. Spirale absolue de toutes les présences. Main unissant les opposés. L'ombre dans la lumière. Main arrachant au réel la beauté saisie d'entre les pierres. Main d'acier, main d'équation, main d'audace froide et d'écume. Main du géomètre. Géomètre mouvant, main du géomètre posée lentement, main posée sur l'écorce de nos lisières. Le surréalisme des grèves est un insurgé des frontières. Un être échappant à toute classification, à tout asservissement. Il évolue dans un arrière-pays délié de toute rigidité, où il se pose pour déconstruire et reconfigurer le réel. Le surréalisme des grèves est le lieu de tous les possibles,
Il libère l'éros. Il fertilise l'esprit. Il avance sous les feux d'une lumière brûlante, dans l'écume remuée d'énigmes, et son corps magnétique plonge nu dans l'onde froide, insondable de nos pensées. L'énergie poétique est un triomphe sur l'asservissante laideur du temps. C'est un dialogue entre le visible et l'invisible dans un hors-de-soi dont la pointe de fine lumière scintille pour irradier. Tu nages, Faux esprits. tu nages. Tu nages dans les clartés, dans l'eau débrisant sur les contours de la pluie. Tu nages dans l'aube qui saigne le blanc de ce qui fut le corps liquide, l'étoile des possibles, l'usure des roches, le feu d'un orage entre les cimes. Tu nages, main immobile dans le silence d'une gare sans train, main d'eau de ton nom, main baguée de crâne d'os d'oiseaux blanchis, main photographiant un feu de sable dans les varechs, main miroir, mer à l'envers de tes yeux, où tombent des cristaux de neige, Le sémaphore est une lisière, une totalité enfouie, s'imprimant clairement dans notre esprit, méditant entre les pierres, les stèles de l'invisible, sur les vitres des embrasements, des écueils de la pensée, les brisants de la mélancolie et du rire. Son ciel migre sous une pluie silencieusement déposée dans notre regard de navire en partance. L'homme de l'écume est tout à la fois un ici, un maintenant. Un ici, un maintenant vertical. Un océan intérieur qui travaille, une contrée de grands souffles. Une rage atlantique où se cristallisent tous les rivages du monde, une quête de profondeur, une quête d'intériorité, une tempête mystique de blancheur, une forêt obscure, une forêt initiatique. Main s'ordonnant dans l'invisible de ses doigts, de ses constellations. Main ouverte au vent, sous les pas, d'autres pas, de l'avant et de l'après. Main sur la vitre qui te dessine d'un doigt de buée, main de lune qui te cherche sous l'éclair de haut le vent des pierres de ton sommeil. Main qui t'éclaire sur le froid balcon de l'infini. Main s'ordonnant dans l'invisible de ses doigts, de ses constellations, main ouverte au vent, sous les peurs d'autres pas. Main de l'avant et de l'après. Main sur la vitre qui te dessine d'un doigt de buée, main de lune qui te cherche sous l'éclair de au vent des pierres de ton sommeil. Main qui t'éclaire. Au vent des pierres de ton sommeil. Sur le froid balcon
de l'infini. Sur la vitre, dans l'invisible de ses doigts. Main qui t'éclaire, sous les pas d'autres pas, de l'avant et de l'après. Main. Les masses blanches. Une force horizontale frappe les parois, retourne les lourds galets pensus, ruisselant d'écume. Tout se confond parfois, le sable, le ciel, les nuages mêlés au sourd grondement des flots dévalant des collines blanches, charriant des tentacules. Le grec. Les masses blanches sont terre première, griffées du sable, des énigmes du cœur, griffées du sable, des énigmes du temps, qui va nous avaler tous. Les masses blanches sont les incendies de clarté, de ciel d'écume entre les poussées, veines tremblantes dans l'air des feuilles, pôles de goélands argentés dans la fissure des vagues, charriant silex, galets voient flotter, os polis, d'eau transitoire, les masses blanches s'enlisent, parfois remuent le marbre mouvant des émeraudes, des plaques vidées de ciel, elles dévalent, n'obéissent qu'au courant qui les porte au-delà des limites. Les masses blanches, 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 les masses blanches. L'homme de l'écume n'est ni un prophète, ni un prédicateur, ni un rhétoricien, ni un poète engagé, ni un poète engagé. Il est un poète enragé. Il est vous, il est l'autre en soi, l'autre en nous. Il est tout à la fois, ici, d'ailleurs, et toi là-bas, et toi encore, et toi, et toi. Le vide d'un vol qui te remue, le ciel est une récréation, une vacuité d'oiseaux dans le miroir indéfini de la poussière, l'archéologie d'un jeu d'avant le cercle invisible, où tu demeures perdu sous une pluie, des tourneaux tombés dans un feu de varech. Ah, les masses blanches, les masses blanches, à l'aurore infinie, d'empreintes sous les feuilles, disparues avec ton nom, à l'orée des rosiers sauvages, dans l'oubli de la route, les masses blanches de silence fissuré par le froid. Les masses blanches, nudité dehors dans la vision, les sables dans les lignes, entre les lignes s'écrivent, avant les pas, d'après les pas.
les masses blanches, dans l'écoulement, l'assouplissement, sous le vent d'angle des brisures. Les masses blanches, dans l'incessant mouvement de force saisissant les vitres, emportant le regard dans l'invisible de la mer. Les masses blanches, étoiles livides, faisceaux, main, musique, et ciel, perdu dans son reflet. Les masses blanches, silence de houle déposé, cris retournés. Masse blanche, dans la transparence d'une parole d'os et de feu. Les masses blanches, à l'eau des songes et des profondeurs. Les masses blanches, Les masses blanches, du très lointain jour de l'écume, sur la rouge des pierres, et sur la rouge des pierres, sur la plus rouge des pierres, d'avant la vitre, d'avant la fenêtre. Les masses blanches, les masses blanches, les masses blanches. Silence de houle déposé, cris retournés. Les masses blanches, dans l'incessant mouvement de force, saisissant les vitres, emportant le regard dans l'invisible de la mer. Les masses blanches, dans l'écoulement, l'assoupissement sous les bancs d'angle des brisures. Les masses blanches, dans la transparence, une parole d'os et de feu. Les masses blanches, à l'eau des songes, des profondeurs. Les masses blanches, du très loin jour de l'écume, sur le rouge des pierres, d'avant la fenêtre, d'avant la vitre.